Babylon, where it should be still of that name, but should have been allowed. Kyllä viikaksena 25 kilogrammia. Kammalaisuus.
Gracias.
käärid ja siis me oleme valmistumas Jevgeni Ablakov. Thank you.
alla forma solo miserici si chiama la categoria di giornalisti di chilogrammi.
All right.
Thank you.
I don't know.
rangile pannakse 285 kilogrammi, kaitsele 28 kilo siime.
Thank you.
siin Prastoni järgmine 285 kilogrammi vanusele rongile. Ja siis tema järele annab uus viimane vabadus on ja alustab Priit Vaikma. Gracias.
esimeses ringis tõrde 70 ja siis viimane üle tulemiseks Andres Sulumis. Tüütel Koovid, 2020 põneks kahtile tema järelmärgis tundi saadi. Thank you.
aga parim katse siis 250 kilogrammi ja eelmises riigis.
El tema era el